والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай къематдийнан билгалонашах лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш дара. Иштта къематдийнан билгалонашах ду شيوع الأمن والرخاء, паргӀато, кхерамазалла нахана юкъахь яржар. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнан билгалонаш юьйцучу хенахь хьахийна: وحتى يسير الراكب بين العراق ومكة لا يخاف إلا ضلال الطريق. Къематде хӀуттур ма дац говра тӀехь воьдуш волу стаг, Ӏиракъий, Маккай, цаьршинна юкъахь воьдуш волу стаг, гӀур ма ву иза цхьанна хӀуманах кхера а ца кхоьруш, некъах тиларх кхерар доцург. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла Ӏадийга: يا عدي بن حاتم هل رأيت الحيرة؟ ХӀай Ӏади, хьуна гиний Хьира олуш йолу меттиг? Ӏиракъехь ю и меттиг, Куфанна цхьа кхо мила гена йолуш. И меттиг гиний хьуна? قلت, ас элира бах Ӏадис: لم أرها وقد أنبئت عنها, гам ца гина суна и, делахь и юьйцуш хезна суна. قال, элира Пайхамар: فإن طالت بك حياة, хьо дуккха а вахахь, لترين الظعينة, хьуна зуда гур ю хьуна, ترتحل من الحيرة, иза Хьира олучу меттера араяьлла йоьдуш, Макка хьакхаччалц, حتى تطوف بالكعبة, КаӀбат долчу хьаена тӀаваф дийр ду цо. لا تخاف أحدا إلا الله, цхьаннах кхерар доцуш, АллахӀ воцучунах. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت. ТӀаккха къематде дуьйцучу хенахь, тӀаккха бусулба нах хьалха дӀабахана болчара лайна йолу халонаш юьйцучехь, Пайхамар бах: хӀара Дала хӀара болх, хӀара дин кхочушдийр ду шуна. Говрахь воьдуш волчу стаг СанӀа олуш йолчу меттера Хьадрамавт олуш йолу метте, и гӀур ву, لا يخاف إلا الله, АллахӀ воцчух кхин цхьанна хӀуманах кхерар доцуш. أو الذئب على غنمه, я барзах шен жана, цо цхьа зе дарна, цунах кхерар бен доцуш. ولكنكم تستعجلون, делахь а шу сихлуш ду-кх. Иштта къематдийнан билгалонашах ду اكتساب المال باللسان والتباهي بالكلام. Даьхни маттаца даккхар, тӀаккха къамелашца куралла яр. Стага даьхни даккхар Дала магийна долуш долу хӀуманца иза эхье дац, я цхьа а емал дина хӀума а дац иза. Амма нагахь санна харцдерг дуьйцуш, харц дуйнаш дууш, бакъдерг ца дуьйцуш, иштта и доккхуш далахь, тӀаккха вон хӀума ду иза. Я Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьмада дийцинчу хьадисехь: سيكون قوم يأكلون بألسنتهم كما تأكل البقرة من الأرض. Хир бу нах, шайн меттанашца и даар дуур ду цара, бохург ду, шайн даьхни доккхур ду цара, бежнаш лаьттана тӀера даьхни дууш ма-хиллара. Иштта къематдийнан билгалонашах ду, догӀа догӀур ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу догӀанах цхьа а йина хӀусам кӀелхьаръер йоцуш, эмкал, цунна тӀаргӀанах йинарг бен. Хьадисехь ма-дарра: لا تقوم الساعة حتى تمطر السماء مطرا لا يكن منه بيوت المدر ولا يكن منه إلا بيوت الشعر. Къематде догӀур ма дац догӀа даллалц. Иштта догӀа хир ду иза, цу догӀанах лардийр дац боху, لا يكن، لا تقي منه боху ду. Цхьа а хӀусамаш, я тӀулгах йинарш, я поппарх йинарш а, тӀаккха тӀаргӀанах йина йолуш йолу хӀусамаш йиссалц. Иштта къематдийнан билгалонашах ду наха ламаз эцаргахь, иштта доӀа даргахь, уьш совбийлар, дозанаш хедадар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنه سيكون في هذه الأمة قوم يعتدون في الطهور والدعاء». ХӀокху умматах нах хир бу ламаз эцарехь а, доӀа дарехь а дозанаш хедош. ТӀаккха доӀанаш Дала ца магийначу агӀор доӀа дар. ТӀаккха доӀанашкахь ца мегаш дерг леладар. ДоӀанашкахь гуттар а цхьа кӀорге вуьйлуш доӀанаш дар. ТӀаккха чулацаме доӀа ца деш, пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо чулацаме доӀа деш хилла. Иштта къематдийнан билгалонех ду صدق رؤيا المؤمن. Иза бусулба стагана гуш долу гӀан иза бакъ хилар. Ӏаишата баха, пайхамар элира: «لا يبقى بعدي من النبوة شيء». Со дӀаваьллачул тӀаьхьа пайхамараллех цхьа а хӀума дуьссур дац. «إلا المبشرات», кхаьънаш доцург. قالوا, сахьабаша элира: «يا رسول الله، وما المبشرات؟» ХӀай Делан элча, кхаьънаш бохург хӀун ду аьлла. Пайхамар элира: «الرؤيا الصالحة». Хаза гӀан ду иза, дика гӀан ду иза. «يراها الرجل», стагана гуш долу, «أو ترى له», я цунна го иза. То есть кхечунна цунна хьокъехь го иза. ТӀаккха и гӀан бусулба стагана, и гуш долу гӀан, и ма-гарра доькъуш хир ду иза. ТӀаккха хаза гӀан гур ду цунна, дика гӀан гур ду цунна иза. Иза къематдийнан билгалонашах ду. И гина долу гӀан ма-дарра и декхадалар. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا اقترب الزمان», тӀаккха тӀаьхьара хан, тӀаьхьара зама гергаеча, «لم تكد رؤيا المسلم تكذب», бусулба стеган гӀан харц хила йиш герга хир дац. «وأصدقهم رؤيا أصدقهم حديثا». Уггар бакъ гӀан дерг шен къамел дарехь, шен лерехь бакъверг ву иза. Цунна уггар, масалан, къамелехь шен бакъверг, харцдерг ца дуьйцуш, харцонах гена волу стаг, цунна гӀан бакъ а хир ду иза, ма-гарра кхочуш хуьлуш, декхалуш. «ورؤيا المسلم جزء من 45 جزءا من النبوة». Бусулба стагана гуш долу гӀан пайхамараллин дакъошах, тӀаккха 45-гӀа дакъа ду иза. «والرؤيا ثلاثة», гӀан гар иза кхаа декъехь ду. «فالرؤيا الصالحة بشرى من الله». Хаза гӀан иза Делера кхаъ бу. «والرؤيا تحزين من الشيطان». Амма стаг гӀайгӀане вохуьйтуш дерг иза шайтӀанера ду. «والرؤيا مما يحدث المرء نفسه». Иштта гӀан ду стага ша ойланаш йина хӀуманаш цунна юха гӀенах схьагуш. «فإن رأى أحدكم ما يكره فليقم وليتفل». Шуна нагахь санна шайна ца дезаш долу гӀан гича, хьала а гӀаттий, туй тухийла цо, то есть аьрру агӀор. «ولا يحدث بها الناس». И гӀан нахе дийца а ма дийца. И гӀан нахе дийца а ма дийца. ТӀаккха и бусулба стеган гӀан и кхочуш хилар, и декхадалар, и дика гӀенаш царна гарра, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Ӏелам наха баха, Ибн Аби Джамрас баха, иза гӀан гар тӀаьхьара заманехь, и ма-хиллара кхочуш хуьлуш, и хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, и бохург хӀун ду хьуна аьлчи, и цхьаммо тида хьашт дац и гӀан, цхьаммо тида дезаш дац иза. Хьалха гӀан тидош, и тидча, масалан, нийса ца луш хуьлуш хилла цхьацца хенахь. Цундела и харц дерг хуьлуш хилла цигахь. Амма тӀаьхьара заманахь бусулба стагана и гӀан гар, и гича ма-дарра декхадалар, и хӀун ду? Бусулба стаг гӀариб хир ву, нахана чуждый хир ву иза, тамашийна хир ву иза. Пайхамар хьадисехь ма-аллара: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا». Бусулба дин нахана гӀариб долуш, тамашийна долуш доладелла иза, иштта юханехьа схьа а догӀур ду иза. Ткъа бусулба стагана гӀоьнча, цунна синтем эца стаг кӀезиг хир ву цу заман чохь. Цундела АллахӀ Дала лерам бийр бу церан хаза гӀан царна гайтарца. Ӏелам наха разногласие ю, башхалла, къовсам бу, муьлха замангахь хир ду иза. И хаза гӀенаш бусулба нахана гар, я царна гина долу гӀан иза бакъ кхочуш хилар. Цигахь Ӏелам наха масийтта дашца аьлла, дуьххьарниг иза къематде герга долу хан ю иза. Дукха Ӏелам нах дӀабевлла хан ю иза. ШариӀат, бусулба дин гӀелделла хан ю иза. Дукха нахана юкъахь фитнаш даьржина, нахана юкъахь адамаш дайарш даьржина. ТӀаккха адамаша цхьа керла бусулба дин карладоккхуш стаг вале хьоьжуш болуш. Иштта эс хьухьарехь хир ду иза, аьлла Иван Гар. ШолгӀа долу дош, иза бусулба нах кӀезга болчу хенахь, керист нах дукха болуш, уьш тоьлла болуш, жахӀлал нахана юкъахь яьржина, Ӏесалла яьржинчу хенахь, тӀаккха хир ду иза, аьлла. ТӀаккха и шиъ а дош а герга долуш ши дош ду и шиъ. ТӀаккха кхоалгӀа долу дош цигахьа, иза Ӏийсан заманахь гур ду иза, аьлла нахана. ХӀунда аьлча уггар бакъ къамел дерш, уггар дика хир болу нах а уьш хир бу, эцу замангахь бехаш болчарна юкъахь. Цу заманахь беха бусулба нах хир бу уьш. Цундела тахана и хан йолуш ю, и хенаш йолуш ю, нахана тӀекхаьччалла фитнаш даьржина, тӀаккха Ӏилма нахана юкъара дӀадаьлла, и ша мел долуш долу хӀума нахана юкъахь долуш ду. Цундела тахана хила йиш йолуш ду и хӀуманаш. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнан билгалонашах ду, къанбелла нах а къона хила гӀерташ. Къанбелла болу нах а къона хила гӀерташ. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يكون قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد». ТӀаьхьарчу заманахь нах хир бу, тӀаккха Ӏаьржа басар деш нах хир бу уьш. Ӏаьржа басар деш нах хир бу уьш. «كحواصل الحمام». Кхокхий хардангаш санна. Кхокхий хӀокху хьалхахь хуьлу-кх, цунна накха болчу жима лакха цхьа Ӏаьржа хуьлу-кх цунна лакха долчохь. Иштта Ӏаьржа хир ю церан уьш. «لا يريحون رائحة الجنة». Царна ялсамане хьожа а кхетар яц. Царна ялсамане хьожа а кхетар яц. Церан и кхокхарчий церан хьалха йолу хардангашах терра хир ю аьлла, хӀунда тардина боху? Тахана цхьаболуш болу Ӏелим нахах тера хила мега хьуна иза боху Абу Махьмуд Мисрис. Иза цхьаболу нах хӀун хуьлу тахана? Мажа дехьа-сехьара дӀа а йоккхий, чӀенган тӀехь мажа юьту цара. Йо, и мажа Ӏаьржа йо цара. Иза хила а мега хьуна иза боху. ТӀаккха Ибн Джавзис боху, сахьабаш, табиӀинаш, царах Хьасан, Хьусайн, СаӀд бин Аби Ваккъас, кхин дуккха табиӀинашах наха Ӏаьржа бос бина хьуна цо боху. Делахь цхьаболу Ӏелим наха и Ӏаьржа бос бар макрухӀ лаьара, хӀунда аьлча цигахь адам Ӏехор долун дела аьлла. ТӀаккха цундела Ибн Джавзис иза хьарам хилар дарже хьал ца кхочу аьлла. Нававис: «يحرم خضابه بالسواد على الأصح» боху. Нийсо долу, чӀогӀа долчунна тӀедоьгӀчий, Ӏаьржа бос царна красить яр мажа, иза хьарам ду боху. Иштта аьлла цхьаболчара иза нежелательно ду аьлла. Делахь а хаьржинарг иза хьарам хилар ду аьлла. Пайхамара аьлла: «واجتنبوا السواد», аьлла. Ӏаьржа долчу хӀуманах, Ӏаьржа басах гена бовла аьлла. Иштта къематдийнан билгалонашах ду дукха догӀанаш ихар, хьалайолу хӀума иза кӀезиг ялар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقوم الساعة حتى تمطر السماء مطرا». Къематде хӀуттур ма дац, стигалара догӀанаш даллалц, «لا تكن منه بيوت المدر». ТӀаккха поппарх бина дина долу цӀеновш, масалан, цаьрга кӀелхьардер дац, бохург ду иза. «ولا تكن منه إلا بيوت الشعر». ТӀаккха цӀоканах я тӀаргӀанах дина долу хӀусамаш йиссалц. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Къематде хӀуттур ма дац, нахана дуккха догӀа догӀур ду, массарна и нах чулоцуш массо а меттехь догӀа догӀур ду, ولا تنبت الأرض شيئا». Делахь латтано хьалайоккхуш цхьа а хӀума хир яц. Синтар хьаладер дац, стом хьалабер бац. Иштта къематдийнан билгалонашах ду, ТӀабаранис дийцина ду хӀара хьадис: «لا تقوم الساعة حتى تزول الجبال عن أماكنها». Къематде хӀуттур ма дац лаьмнаш шаьш долчу меттара дӀадовллалц. То есть лаьмнаш, цхьана хенахь лаьмнаш хилчу меттехь лаьмнаш хир дац. Эцу меттера дӀадевр ду. وترون الأمور العظام التي لم تكونوا ترونها. Шуна инзаре белхаш, хӀуманаш гур ду шуна, шуна цкъа а гина хила доцуш долу. Иштта къематдийнан билгалонашах ду пайхамаран асхьабаш дӀабовлар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Сан асхьабаш, хӀара уммат лардийраш бу уьш. فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون». Сан асхьабаш дӀабевлчи, хӀокху умматан ваӀда йина йолуш йолу, хир ду аьлла долуш долу хӀума схьакхочур ду иза аьлла. Иштта къематдийнан билгалонашах ду Къурайш тайпа, уьш ша дӀабовлар, уьш кӀезиг хилар нахана юккъахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أسرع قبائل العرب فناء قريش، يوشك أن تمر المرأة بالنعل فتقول: هذا نعل قرشي». Ахьмада дийцина хьадис. Уггар Ӏарбойн тайпанашах дӀадаларгахь сиха хир дерг, иза Къурайш тайпа ду шуна. Герга ду-кх зуда тӀехйолуш, мача хир ю цуьнгахь, цо эр ду: «ХӀара Къурайши тайпах волчу стеган мача ю хӀара», — аьлла. Оццул кӀезиг болуш уьш. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате аьлла: «يا عائشة، قومك أسرع أمتي بي لحاقا». ХӀай Ӏайша, хьан къам уггар сиха соьх схьакхоьру дерг ду хьуна, суна тӀекхоьру дерг ду хьуна, аьлла. Иштта къематдийнан билгалонашах ду фитнаш нахана юккъахь даржар. Ӏабдуллах бин Ӏумарс боху: «كنا قعودا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарна гергахь хевшина дара тхо. «فذكر الفتن فأكثر في ذكرها». Пайхамарша дуккха а фитна дийцира, уьш дийцар дукха дира цо. «حتى ذكر فتنة الأحلاس». Ахьлас олуш долу фитна хьахийра цо. Ахьлас бохург ду, хьилс бохучун дукхаллин терахь ду иза. Иза эмкал, цунна нуьйр тӀетилле бух тосуш хӀума ю-кх иза. И бух а тосий, цу тӀехула нуьйр туьллу цара. ТӀаккха иза иштта фитнаш хир ду аьлла бохург хӀун ду, и тӀетесина йолу хӀума эмкална тӀера дӀа ма ца йоккху, иштта и дӀа ма ца яккхара и фитнаш нахана юккъахь лаьттар ду боху маьӀна ду иза. Олучо элира: «ХӀай Делан элча, и фитнатул ахьлас боху хӀун фитна ду?» аьлча, пайхамара элира: «هي هرب». Иза къехкар ду. Къехка маца къехка нах? Вовшах мостагӀалла хилча къехка, вовшах тӀемаш хилча къехка. «وحرب», тӀемаш ду уьш. «ثم فتنة السراء». Цул тӀаьхьа фитна догӀур ду, атталлин фитна. Бохург ду, нах паргӀат бехар бу, тӀаккха могушаллаш хир ю, даьхни хир ду. «دخنها من تحت قدمي».